ephila ubomi bentshontsho ngenxa yolwaphulomthetho. Ukubiwa kwemfuyo, ukubulala kunye nokudlwengula kuxhaphakile kule lali. Kule veki iphelileyo kuhlaselwe abantu abathandathu kwindawo yentselo ePholela. Abathathu baswelekele kwindawo yexhwayelo, omnye waswelekele esibhedlele. Abahlali banyanzelisa ungenelelo olungxamisekileyo lukarhulumente. Kuba le ingingqi enkulu thina sipha phezulu average. Singawuboni kakuhle kuba kaloku abafikeleli zonke ezilali. Ubonakala ukuthi nizinto ezenzekayo nokuthengiswa kwe-drugs. Amalungu eqonga lamapolisa asekuhlaleni kule lali akholelwe kubeni asisigculelo sabophulimthetho. Iinkosi zithi ayisalawuleki ngoku imeko kule lali. Bathi abasenawo namagunya okuqobisana nokunyuka kwamaqondo lwaphulomthetho onyuka mihla le. Sathi ke ngokuzama uthetha norhulumente kwafika iyunithi yamapolisa. Yahlala inyanga ezintandathu. Yayikhokelelwa nguColonel Vinci. Yabamba izibhamu ezingaphezu ko-200. Kodwa kungumnqa akukho nomnye umuntu owatshutshiswayo ngobanjwa enesibhamu esingekho semthethweni. As a result, emveni kuba ngaba kumke amapolisa kuphinde kwabulawa abantu. Ngenxa yokunyuka kolwaphulomthetho kwindawo yaseBhityi kwade kwakhiwa nesikhululo samapolisa. Ekuqaleni sasijongene nemizi ekumawaka amabini. Kodwa ilali iyakhula ngoku. Abahlali bathi isikhululo samapolisa asisasebenzi ngenxa yokungabikho kwezixhobo zokusebenza. Siqonda kakuhle into ebangela into bana abantu balandawo yaseBhityi babe banqongophele okanye banxakamile kungenxa yezazenzo zobugebengu ziqhubekayo kulandawo. Kodwa ke simele into bana sincome into eyenziwe ngamapolisa kulandawo ukudala umahluko kunento ebekuyiyo ngaphambili. Kusekhangelwa abarhanelwa ngokoyamene nesiganeko samvanje sodubulo. Amapolisa akwalindele iziphumo zovavanyo kwimipu eyathinjwayo ngokweyamene nolwaphulomthetho kule lali ukuze kuyiwe ezinkundleni nalamatyala. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMatyenqina eMthatha.